ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯤꯃꯥ ꯉꯥꯁꯦꯞꯄꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯆꯧ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯆꯧ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯆꯧꯕꯨ ꯄꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯅ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯆꯧꯒ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯛꯁꯨ ꯁꯨꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃ, ꯇꯥ ꯑꯆꯧ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯨꯛꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥ ꯑꯆꯧꯁꯤ ꯐꯩꯀꯣ, ꯐꯩ꯫ ꯑꯆꯧꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ, ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃ, ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯄꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯈꯔꯇꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯪꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯁꯨꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯗꯣ ꯏꯁꯤꯠꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯗꯨ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯅ ꯁꯤꯠꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯠꯂꯗꯤ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯍꯧꯁꯤꯍꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯗꯅꯕ꯫ ꯍꯧꯁꯤ ꯃꯥꯃ꯫ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯂꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯂꯧꯄꯨ ꯂꯥꯛꯏꯍꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯅꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯆꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯆꯧ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ꯫ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯕꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯞꯅ, ꯍꯩ ꯑꯆꯧ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯐꯝꯗꯅꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ, ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯪ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯧꯄꯨꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯨ ꯑꯆꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯆꯧ, ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ, ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯐꯠ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯩꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯥꯎꯔꯗꯤ ꯎꯔꯨꯝꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨ, ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ, ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯧ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃ, ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ, ꯑꯆꯧ, ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ? ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯄꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯂꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ, ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯧꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ, ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤꯒꯗꯤ
lupa ani pirami aduga asawgina lupa ama makai pirami. Asawsu lawpuduna piribadu harau adum lawrami. Sel yami yamde adu hairamde. Makoy ahumdu yumda hannaba haiduna thoraklami Tomalna. Asaw, hayengdu turil maril adu isilusidana nang butan bro. Tandi mam silusi. Pare adudi hayengan tahaw kalaga silurasi. Thenglabadi mi namuk sidokini. Hoy mama. Mama su yum yorabani na lehaurage nang susat. Asaw sumayum tamna laklami. Lambi da yu ngawba masatuna layrami. Asaw na lakpado yu ngawbado na urami. Yu ngawba nupado chalambadagi leptuna. Ada laklibasibu asaw na trane. Manda. Pay. Ngasidi kadar tawraga mage yaw silsingse ay loy lawraki. Asaw su yu ngawbadugi manak yawsilay. Yu ngawba nupado marol phayri tawduna. Asaw, nangdi karay chaluriba. Yamba ay thabak chalubani. Ado asaw, nangbu shielga yawbro yawradi shiel kita piram. Shiel budi yawri yamba kaidawna ba shiel? Natay mado masakan ngamdadana layri. Hidak layna ba shiel sumta laytre? Nangonda shielga yawrabadi yamba matap karda puzagi. Kari pudoy no yamba se lupa masilaw makai sina siyang walagi. Yung ngawbado harawna inawgi pugsil sidi angakpan. Yamba nangi silse amog yam tuna singaki adudi yamba yawragi. Hoy yawbiru yamba. Yung ngawba nupado sil panglabada haraw satkri. Asawsu makai duna siyang walaga yumda halaklami. Asaw na halakpado ubada yumthang na bada layba makura amana asaw bu kauraklammi. Asaw! Asaw! Nang talaw! Asaw su makura dugi manakta sanglay. Kayagi kura. Kura se nang halak pangayramin. Sing ta kaidok piram. Nanaw nupa di ngasay diki koy basa kibaduna hausik pawalaktri. Oy kura ay kaygi. Asaw na singjang ado lawduna sing ado kayrami. Makura aduna pamduna yengli asaw su singdo kayba loyrami. Kura singsu kayba loyrabanina ay satpa yaradra. So, singdo imong pawdaga pusimbiram. Hoy kura, ay pusilamagi. Aso, singdo imong da pusilami. Singdo loy na pusinba loy do na mayum da laklami. Makong makot hamdok do na chakum da sang do na chak thonglami. Chak su loy ra do na saksa thoklaga tumba sanglami. Waru baga kaiga kokamon ga taina baga tumthakirami. Numit adu mahawki no ngala do na aso nanta hawgat do na sumang thelong do sit na sit senglami. Aduga sakumda sangduna sak thonglaga chakta loiduna chagi het tawbaga ibom sasu isitpagi asawbu hawba sanglai. Asawna sak sagadabagi tawrambada ubada. Chak loirabro. Loiri nang susasilaw. Panadum tan chari. Aisu charawani ngay sak lairamdadana yumdagi saw langlaga thuklayni. Ibom sadu makutu hamduna pamtharaktuna chaktu saba hawrami. Ibom cha kit namduna saktu sarami. Achawdi chakto isa sahawdre. Ibom sana loina sakre aduphaw asaw karim ta haizaramde. Makoy ani susa ising saba loiduna tomal hoida laklammi. Tomal su thoklaktuna makoy humpunna turel maril adom da laklammi. Asaw na panthingduna ising du kangdrip hawba sithallammi. Tomal ga ibom saga mathakta phamduna ising kangba ngaiduna layrammi. Ising adusu khara khakta ngaire kangadawba tomalna. Asaw nang waramani nang amuk potharo ekhoy amuk tawrage. Hoy ma ay amuk ngahak potharage. Tomalga ibom saga do kumtharaktuna ising khara do sitlaga nga do pharami. Makoy ani na phaba yaba pharaba tungda asaw bu nga phanaba hairami. Asaw su kumtharaktuna magi mitna uba nga khara pharami. Tomalga ibom saga di tunggol do nga na thalami. Asaw di nga masa amani dang phaba da ngairi. Tomal nga laytre khanglabadуда asumna hairai. Aso, ibom sa mama karamagi saksu sadri sakla amanu siyadri. Mama, ay si mama sa ngamawdi karadong. Aso, nang hek layo ko. Mama ibani karamagi. Hoy karam ay sungek layraga karagi. Pare, adudi mama hoy halamagi ko. Hoy mama hanbiram. Tomalga ibom saga susatkri makoy anidu wari sana duna mayum tamna laklami. Ibom cha noklaga. Mama, asaw ko tinabasidi yam kanay. Suway wadana nga tunggo na masupangli. Tomal sunok to na. Ado nini,
ꯑꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯁꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯅꯦꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯉꯥ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯃꯨ ꯇꯣꯡꯅꯧ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯅ ꯄꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯋꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯆꯧꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯤꯟꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤꯍꯦ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯅ ꯌꯥꯏꯔꯒꯦ ꯉꯥꯔꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯉꯥꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧ ꯉꯥꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯅ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯧꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯖꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯗꯥꯎꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯥꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯗꯥꯎꯒ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯛꯇ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯖꯥꯎꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯥꯖꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯣꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯝꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ 2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯣꯏ ꯉꯥꯖꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ 5 ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯆꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨ ꯆꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯆꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯗ ꯏꯁꯤꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯕ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯒꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯏꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯪꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯑꯆꯧ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯅꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯔꯇꯤꯜ 2ꯗ ꯁꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯆꯧ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯆꯧꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ
Nangna thajanaba nangi mangda ai asengma masakta onge yeng. Asi haiduna nupi adu masa tangkai ama mi olami aduga masa tangkai ama nga olami. Hausikti nang thajarabra. Nangdi matau karamna turel asda leiramliba. Aigi asengma leifamdi ningthi patani. Aigi pado nga mayamgi ningthongni. Nongma phatraba nga khara aikhoida landarakhi. Matamduda ipa ningthongna aibu turel asida lotuna thamlambani. Aibu turel asida thanamba numit adudagi ipa ningthausu mafam asida amuk khana lakhichri. Adudi nangdi nahan makai karaida leiriba. Turel asigi kha thangba sarukta laifam yamna kalle. Mafam aduda lei. Ado aso nangaibu ningthi pata amutang pubiyo. Aina nangbu ningthi pata soituna pubigani. Ado nangi namingdi kari gauke. Aigi mingdi aigi ipa ningthongna lembi haina gawe. Adu lembi ibani marup oise nang yabra. Lembi noklaga yai ado nongsu fazana ngan thoraklabanina aisu aigi leifamda amuk sangkrage. Hoi adu lembi ai hayengsu nangbu unaba mafam asi lake ko. Lao ado aso mafam asida ai lei haibase nang kanadasu haidokpa yade ko. Ai kanadasu haidok loi lembi. Lembi do asauda yenglamduna irol nungda lupkhirami. Asausu mangakto thingat tuna yenglaga lembi do phaugalakpra haina yenglami. Lembi di phaugalakkhidri asausu harau mayumda laklami. Ngasidi asaudo nahan makhaiga iman manaramde nukmi tauduna adumak leirammi. Numit asidagi lembiga asauga nungtigi unarami. Asausu lembiga punbadagi hana panglambado hauzikti singli. Asauna lembibu lona nungsizarami. Lembina su asaubu nungsirami adubu phongdi phongdoklamde. Nongma tomaga ibomsagasu asau hoida thabak subagi hauba laklami. Tomaga ibomsaga wari sana duna laklami. Madugi apangdubu mayumdabu leibu leiramdoribra zala. Handak marakti masak masaga uki lakhidrini. Ma yaurodi aikhoi iwadi waroi sialsu yamna phangni. Mama aikoina thabak sugadariba yumdo sial yamna pai mani. Aduga handak anauba honglakpani suhai. Mani sial anthokna pai khrab. Nupa su nupi su thabak asauba amam tau mani. Ado asaudubu nangongta kaudana. Hoi mam ai kauke. Ibom sana asaubu kaurami. Asausu taraduna thoklai. Mama ibom saga laidana kakhatpiro mama. Yare asau. Mama hoina laklibase thabak ama leire. Nangsu suba salusidana. Yai mama salusi. Phare adudi pirol hongdoro. Mama hoi mafam asida ngairamlage. Hoi ma ngaihak ngaibiram. Asi hairamlaga asaudu imungda sangki. Tomal noklaga. Ibomsa ngasisu ibani suwawadana sial phanggadorido. Ibomsa su noklaga. Hoi ma apangbagi maral asingmana sai haibaduni. Mama ibani na khara singbagi asaugi maral chaba tabani. Makhoi ani na ngangnaribado asau tarami asau wakhalda khali. Jani noini ngasi khakni. Asau noksinaduna thoglai. Mama loi chanaba tawrasi. Ho lao. Makhoi ahomdo thabak sufamda laklami. Thabak sufam yauraduna makhoi anido phamduna wathi ngangba haukhre. Asausu thabak tu tawri. Mapu sanglaklaga. Mamagi inaugadi phamlaga leirabra. Tomal noki tawduna. Ibungo hauzikta phamthabada ngairi. Asaudi kaisu hairamde magi thabak sufam thokpa suri. Mapu adusu wa khra sinaramlaga satkre. Asumna sandhya yasangbagi matamsu yausilakle. Makoi ahumdu mapu adugi manakta sel lawba sanglai. Tomal bungo aikoigi seldu lawba yaradra. Yarani mam sit. Sigi sel sina mamoi yenabiro. Tomalna seldu lawge haiduna khutting thoki tawringai asawna phat lawki asaw mapududa yengduna. Yam nungaizari yam adudi aikhoi amu hanjakrage. Asi haiduna makhoi ahumdu yumbu adugi manaktagi thoklai. Tomalna asaw seldu kadai mama sap manana aikhoi ahumgi yelaklage. Kaino mamana harisibo thabakta aina loina suraga kaidobagi aikhoi yum yenaduino. Sel singsa aina pulak waifam thoktro. Asauna ngasi adom na hairakpaduda tomagi ibomsagado yam ngakna amana amada yengnarami. Asaw siki sapi ma lakthoktuna. Mama si paisinbiyo. Siki selsina aigi thabak suba ngaibibagidamukta pijabani. Aduna mamagi ibomsaga kainomsa. Adudi mama ai khra halamagi. Asi haiduna asawdo hanna yenglamdana satkre. Ibomcha mamitu laukthoklaga.
ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯪꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯧꯔꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯆꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯏꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯧꯕꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯄꯨꯝꯍꯟ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯀꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯆꯧꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯨꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯆꯧꯁꯤ ꯄꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯆꯧꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯆꯧ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛ ꯉꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌా ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯀꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯞꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯆꯥꯖꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯝꯅꯤꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯆꯧꯗꯨ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯆꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯆꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯄꯥꯠꯇ ꯄꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯄꯥꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯆꯧꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯏ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯉꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯆꯧꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯍꯔꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯥꯃ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯆꯧꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
mi lakpagi makhol tabada asau oiraboi ningladuna haraurami adubu mana yengthoklubadadi tomalga ibomsaga oiduna leirambada ubada pakhatna ising aduda songthagige tawi adubu tomalga ibomsaga na lembibu pharami lembi pakhatna aibu phagano aibu thado ai phagano tomal noklaga ai dinahan kai khangdi nga su mirolon ma phajana ngang bangam boira ha khanadi bomsa nga nupi sipuduna hekta salasi hoima makhoi ani sangduna nga adubu thangduna punaba tawrami tanja sana asau sulaklami tawramliba matawdu ubada asau pakhatna lembi asau de yengduna asau aibo phatraba singasigi makhuttagi amukta khanbi toma asau nang ai khoi gi lambi di yelaka ai khoi gi lambi di yelaklabadi nang ye phabu oiroi mama lembi bu thado ibom sana ai khoi gi kai gi mabu thadok tui mabu sar da puraga yonthoklaga ai khoi siam mayam phangadori hando ai khoi gi lambi thatkan asau lembi bu puba yaroi haibagum lambi du thattuna leirami tomalna ibomsa cha asau si phuda ibomsa su asau bu phuba sanglai asau na ibomsa oina phurami ibomsa asau gi khutphudu ubada hot thadana chenki tomal su asau na ibomsa phubadu ubada kirami masu lembi bu hundok lamlaga chenki lembi nang mafam asida kuine leirabadi soidana khudong thiba nanglagani law ai nangbu ningthi pata purage asi haiduna asau na lembi bu ningthi pata puraklami ningthi pat yaubaga lembi irol nungda thadarami lembi irol nungda amuk phawgalaktuna asau nangi lamandi punsi supagi tontuna adumak lehauragani nang naibu uninglabada mafam ase laktuna aibu kaura asi hairamlaga lembi do irol nungda lukre asau su yenghauri lembi konungda sanglai lembi ubada atopa nga singdu yamna ngaklami lembi la e tabada nga ningthoga nga maharani ga du thoklai ipagi lembi ipa karigino asu kuy matamse na chabulo ulak pijiba na chabuno si chabra nga ningthau kaptuna ipagi bema ipani isabu kaubo leite ne ipani isabu thiba turel aduda laki adubu isadi thiba dumak phangkichri isani hinduna leiramgani haiba ipadi thazaru jabani ado nangbu mafam asida matau karamna laklibano lembi wari pumba mapandi leituna khanghalami numit asidagi lembi mamaga mapaga punna nungaina leirami asau su nungtigi laktuna lembiga unarami asauga lembiga su nungsinaraklami makoi ani toina unabagi pausi nga kharana nga ningthauda tamlami nga ningthauna masanupibu kaurami ipagi bema karigino nangna numit khudingi taibang mi amaga unai hairibse nga aikhoi gidi taibang mi si yeknabani baba taibang mi mahaktunani nasaki thawai kanbirakhiba adu fana hoiduna su ipadi mahaka nanga toina loinaba pamte hayengdagi nang mago naba yati ipan haribase nang yaw lembi bu senaba nga khara mapana thamlami asauna ningthi pata laktuna lembi bu kaurami adubu lembi di isingdagi phawgalakhichri asau nungtigi laktuna lembi bu kauduna kaplami lembi su asauna kauribadu matai lembi kaptuna dumak leirami lembi sau thau haibasu yaramni asau su mayumda handana pat mapan aduda dumak leirami sada thaktabana su masadu yamna soksili nga ningthaudu makoi anigi mataudu yengba ngamdraduna masanupi lembiga loinana irol nungdagi phawgalai asau lembi ubada harauna lembi nang nahan kai aiku na balakchuba karigino e taibang mi nanga aigi isa lembiga gi nungsina basi ubada ai peri ngasidagi isa nupi se nangonda sinarabani masanupi da yengduna ipagi lembi khudop asi lausilu khudop asi nakhuta sijilu khudop asi siriba makai nang taibang mi onduna adum leiba yagani karigumba khudop asi mangkiba thoklabadi hanagi phibamda amuk khanjilakani seksilu matam supada nakhoi ani kainagan ipa konungda muk hankhri asi hairamlaga nganingthau adu satki asauga lembiga do yamna nungsinarami matam kharagi tungda makhoi anigi yam nungsiraba masanupa amasu phangjarami asumna asaugi imung ingna sikna nungaina pankirami